Jadu no ina jadu. Ei jadu, jadu. Ang puilano hambai media persons rokno. Ang jotono saimano tini 4th July, Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhabono kaisa anti drug awareness program o chini performance khaina bagwi chini belai famous wngjak, viral wngjak, chini Arunachal ni chini rwchapmung kwrwng Jyoti Riba phai tongo Bubagrani ringma bai. Bo tabuk 12:15 ni Guwahati ni flight, tabuk flight o tongo, tei swrapsa bo land khai phaisinai. Bubagra naimani khe bo tabuk belai young chwrai, plus bono bo borok follow khai tongo, tei bini bisingtwi chwng je Tripura hao tabuk kwbangma je chini sikla salai rok, sikla sikli je drugs khai tong manwi bai je kubui tongmani abono twinai je borok ta chadi obo manwi chakha hamya amai message rinani bagwi nai aboni bisingtwi chini borok rokno kisa sikla rokno encourage khainani bagwi nai chini Jyoti Riba no Bubagra tubui tongo tei sakhe tei sadigo bono belai kaham rok thakhe. आज किस लिए आए आप यहाँ? हम एक drug awareness के ऊपर एक छोटा सा गिग है, शो है महाराजा प्रद्योत जी के तरफ। तो हाँ, उसी पे परफॉर्म करने के लिए आए। तो त्रिपुरा के ये आपका फर्स्ट विजिट है ये? या, या। Thank you.